Durante tinan 2025, Polísia Tránzitu rekolla koima besik 800.000. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku Edukasaun Sívika PNTL, Superintendente Asistente Domingos Sarmento Gama informa, durante tinan 2025, Polísia Tránzitu rekolla koima husi infrasaun ne'ebé motorista sira komete hodi hatama ba kofre Estadu besik 800.000. Tuir Superintendente Asistente Domingos Gama, kada tinan koima ba infrasaun kontinua aumenta, nune'e nia mós husu ba motorista sira atu kumpre sinais no regras tránzitu bainhira hala'o viajen. Ba kofre Estadu ida-ne'e ita sukat husi númeru de infrasaun sira-ne'e, signifika katak ita-nia sidadaun sira seidauk iha konsiénsia utiliza transporte iha estrada públiku. Ita la haree ba númeru be orsamentu ne'ebé mak ita tama kofre Estadu, maibé sukat husi ida-ne'e signifika ita-nia ema ba kondutór sira-ne'e maioria maka seidauk iha konsiénsia hodi uza estrada públiku. Dala barak sira koko atu infrasaun, koko viola lei kódigu estrada. Ita atu dehan beibeik mak ne'e. Ita iha Timor-Leste problema ida ba ita sidadaun Timor mak ida-ne'e. Iha nasaun seluk ita kompara hanesan Singapura, Austrália. Ita kuandu la'o ba viajen ema nia rai ne'e, fulan ida tomak ita la'o iha ema nia sidade, kada vez ita nein haree hetan polísia ida hamriik iha estrada públiku. Tanba saida? Ema nia sidadaun sira iha konsiénsia aas liu, ta'uk lei, duké kompara ho ita-nia sidadaun Timor-Leste, la'ós ta'uk lei, mas pelu kontráriu, ta'uk polísia. Ne'e problema Timor-Leste nian. Tuir loloos maka ne'e ita kondutór sira, motorista sira-ne'e, ne'e obrigatoriamente tenke respeita ita-nia lei kódigu estrada. Sinais sira ne'ebé maka ita-nia governu ou liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre estabelese ona estrada públiku ne'e, ida-ne'e fó atensaun para hodi gia viajen sira ne'ebé mak kondutór sira dala ruma viajen husi Dili ba munisípiu, munisípiu viajen mai Dili. Sinais sira-ne'e maka hanesan orienta ita atu la'o tuir. Entaun ita bele konsidera katak ita-nia sidadaun sira falta de konsiénsia ema ida-idak nian. Ne'e maka akontese, infrasaun sira mós kuaze tinan-tinan númeru infrasaun ne'e aumenta. Koima infrasaun ne'e maioria husi transporte privadu, hafoin transporte públiku, no ikus liu transporte governu. Juliana Maria, GMN.